getiremez. Bir çekilesin. Kışa. Babadan kimse çıkmayacak. Kaçmak isteyen olursa öldürmeyeceksiniz. Tez bana getir. Emredersin bey. İkisi de aynı belirtileri verirler beyim. Nefesleri daralır, elleri dudakları morarır. Artık Bey ikisi de Kanlıca'nın yanımızdaydılar. Ne oldu da böyle oldu? Başka bir zehirdir Halime Sultan. Salsa. Tez olaya varasın, şifa çadırından hemim almayınız. Emrolur artık bey. Musa Hatun, su getirirsin hele. Turgut evladım. Alper, siz otağa geçin. Size diyeceklerim vardır. Aslanım. Açayım. Tuz da getirirsin. Ares yapmıştır bunu. Baskın yapacağımızı anlamıştır beyim. Leşini serelim, kalelerini başlarına yıkalım beyim. Hamza. Hemen bir zehir olduğunu öğrenmemiz gerek beyim. Nasıl bir zehir kullandığını bilmezsek şifasını da yapamam beyim. İkisini de kaybederiz. Allah'ım. Allah'ım sen arkamı mukayyet ol. Ah. Yarabbim sen. Bu zehrin şifasına bizi götürecek olan kimse onu bulacağım artık bey. Eyvallah beyim. Arsı, benimle gel. Ah kızım. Getirirsin. Aslan. Su aressin. Dökesin. Yeter. Ne edeceğiz artık Bey? Tuzlu suyu içirip kusturacağız. Hadi. İşte bu kadar. Esma işi bitirdi. Ben şimdi Emir Hazretlerine müjdeyi vermeye gideceğim. Sen Esma'yı bekleyeceksin. Gelir gelmez öldür onu. Bunca vakittir Bahadır'ın alpi olarak Emir Hazretlerine hizmet ettin. Bu vazifeni de sağ salim tamamlarsan, bundan gayrı Emir Hazretlerine Konya'da hizmet edeceksin. Bu da sana Emir Hazretlerinin mükafatı. Emir Hazretleri vazife tamamlamışsın. Allah ona zeval vermesin. Hala. İşini bitirince nereye gideceğini biliyorsun. Hadi bakalım göreyim seni. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam bacım. Tamam. Yarabbim. Nasıl bir niyettir böyle? Salim Bey. Dün gecesini hale getir.
emri vereni de buluruz. Bundan sebep mesele çözülene dek kale baskınını durduracağız. Abdurrahman, tez Alper'e haber salasın. Babaya dönsünler. Uykusunu indirmeyin. Ha, Atız'a söyle, iki yerden gelen tüccarın peşine düşsün. Onu yakalayıp bana getirsin. Sen de onunla birlikte olasın. Uykusunu indirmeyin. Artur Bey, ezbere yaşayacaklar mı? Ya zehrin şifasını bulacağız ya da tez ölmeleri için dua edeceğiz babası. Artur Bey, ne dersin sen? Ne dersin sen Artur Bey? Beyim, ben ömrümde böyle bir illet görmedim. Konuştuklarımızı duyarlar. Akılları hala başlarındadır. Ama ve lakin konuşacak mecalleri yoktur beyim. Dili hızla çürümektedir. Dahası büyük acılar çekmektedirler. Vücutları çürür beyim. Bunu yapan her kimse ölmeden evvel büyük acılar çekmelerini istemiştir. Beyim, bunu yapanın bize büyük garezi vardır. Zehri bulup şifasını yapmak için ne kadar vaktin vardır Artur Bey? Zehrin menbaını bulamazsak en fazla güneş batağı kadar beyim. Hamsi, gözyaşı dökecek vakit yoktur. Emrin olur beyim. Tez kırçayla İsmail'i bulun. Otağa girip çıkan kim varsa bulup bana getirin. Tez haydi. Emrin olur beyim. Zehri vereni bulamazsak emri vereni de bulamayız Artuk Bey. Şifa yapman için emri vereni bulmalıyız. Kim ola ki beyim? Turgut Alp Aslan Hatun'a bunu yapacak kişiler bellidir. Ya Emir Saadettin ya da onun tasmalısı Bahadır. Her kimse bulacağız Artuk Bey. Başka yolu yoktur. Bu kahpe cengin ortasında bir kez daha tuzağa düştük. Bu şerden bir hayır çıkaramazsak çok kan dökülecek. Evvela onları kurtarmanın bir yolunu bulacağız. Eyvallah beyim. Kim zehirlemişse dert görmesin. İnşallah ikisi de sabaha çıkmaz. Bu iş hiç hayra alamet değildir hatun. Hem de hiç değil. Neden ki beyim? Baksana, yardım etmemi bile kabul etmediler. Ertuğrul beni otağdan kovdu. İlkinden şüphelenecekler sanırsın. Hele ki Aslan ve Turgut'la kanlı bıçaklıyken. Evvela bizden hesap soracaktır. Belli ki birileri tuzak kurmuş. Ama ve lakin bu tuzağa sadece Aslan ve Turgut'u değil, bizi de kurban seçtiler. Ertuğrul beni mutlaka almaya gelecek. Ama ben ne yapacağımı iyi bilirim. Kaya Tekin! Buyur beyim. Alpleri topla. Çadırın önünü kuşatın. Ertuğrul'un Alpleri gelecek olursa geçmelerine müsaade etmeyesiniz. Emrin olur beyim. Ertuğrul, o zehirleme kahveliğinden beni mesul tutarsa
senden razı olsun. Haydi hemen gitmemiz gerek. Sen de burada istirahat edesin haydi. Emir Hazretleri. Umut Göktuğ. Esma vazifesini yerine getirdi Emir Hazretleri. Aslıhan Hatun da Turgut Alp de ölüm döşeğine girdiler. Hala. Ertuğrul Esma'yı öğrendiyse hemen onun peşine düşecektir. Esma'yı da al bulmuş. İkisinden biri Ertuğrul'un eline geçer de senin ismini verirlerse bu kötü olur. Alpamış Esma'yı bekler Emir Hazretleri. Gelir gelmez onu öldürecek. O vakit sen de adamlarını al. Alpamış oracıkta öldür. Emredersiniz Emir Hazretleri. Yazık ettin kendine aslan. Yazık. Sevgili dostum Ares, eminim bu haber çok işine yarayacaktır. Her şeyi dedik beyim. Bizden başka otağa giren olmadı. Bildiğimiz budur beyim. Başka da diyeceğimiz yoktur. Çıkın. Esma sen kal. İyice düşün Esma. Sen Aslıhan Hatun'un sağ koluydun. Gözünden kaçan bir şey oldu mu? Otağa senden başka giren çıkan kim var? Bizden başka Halime Sultan, Hafsa Hatun ve Hayma Ana girdi beyim. Bir de Kırca. Kızca, seni şüphelendiren biri oldu mu? Beyim, Esma Hatun'la otağa giren çıkanlardan bir an bile olsun gözümüzü ayırmadık. Hepsini bilirim giren çıkanı. Vazifenizi nasıl yaptınız Kırca? Aslıhan Hatun'un canı size emanetti. Zehri veren sizin gözünüzün önünde yaptı hainliğini. Aslıhan'ın canı da otağın şerefi de size emanetti. Cevap ver Esma. Onlara zehri verenleri bul. Cezalarını ver beyim. Aslan Hatun senden başka kimseye güvenmezdi. Bizim de senden başka sırtımızı yaslayacak kimsemiz yoktur. Bana bak Esma. Gözlerime bak. Topla kendini. Pes etmeyeceksin. Düşün Esma. Düşün. Bu işi kim yaptı? Gözden kaçan ne var? İyice düşün, cevap ver. Bilmiyorum beyim bilmiyorum. Kutlu günümüzü acı kattılar. Şerbete zehir. Elleri kırılsın. Boyunları devrilsin. Ocakları sönsün. Kızca. Buyur beyim. Esma Hatun'u çadırına götüresin. Emredersin beyim.
gözünü ayırma. Zehri veren odur. Ne dersin beyim? O vakit neye azat ettin hatunu? Dediğimi işittin Bamsı. Gözünü ondan ayırmayacaksın. Çadırından da. Obadan çıkarsa takip et. Bizi zehri verene götürecektir. Anladın mı beni Bamsı? Anladım beyim. Anladım. Haydi. Şerbet testisi nerede? Beyim. Buradadır beyim. Bir haber mi aldın beyim? Esma korkudan kendinden geçti artık bey. Zehrin şerbetin içinde olduğunu söyledi. Bizim bilmediğimizi o nereden bilir oğul? Zehri okumadıysa bilmesine imkan dahi yoktur. Esma nerededir beyim? Ona fark ettiğimi belli etmedim artık bey. Çadırındadır. Bamsı onu gölgesi gibi takip edecektir. Zehri o koyduysa bizi yularını tutan sahibine götürecektir. Esma'yı bize ver oğul. Soysuz bir hatunun kanıyla elini kirletme. Biz onu konuşturmasını biliriz. Ana, en fazla zehri koyan benim diyecektir. Bizim istediğimiz zehri kimin koydurduğudur. Ertuğrul Bey'im doğrudur. Turgut Alp'le Aslan Hatun'u kurtarmak için zehri yapanı da vereni de bulmak icap eder. Esma'nın bunun hepsini bilmesi mümkün değildir. Artık bey vaktimiz yok dedi. İkisi de her nefese ölürler. Samsun Oba'dan heybemi getirdiğinde şerbet zehirli midir değil midir anlayacağız. Ona göre de şifasını yapacağım. Şerbette zehir olup olmadığını öğrenene kadar sabredeceğiz ana. O vakte kadar Esma Oba'dan kaçacaktır. Bamsı da peşini bırakmayacaktır. Beyim ya kaçmazsa? O vakit kan tükürür gibi kimin yaptırdığını tükürecektir. Hüküt. Buyur beyim. Nadir Bey'le Karaca Hatun otağıma gelsinler. Emrol beyim. Ertuğrul senin suçsuz olduğunu bilse dahi senden kurtulmak için bu hadiseyi bahane edecektir beyim. Ben oyunlara da tuzaklara da boyun eğecek adam değilim. Geleceği varsa göreceği de vardır. Beyim, biz seninle nice badireler atlattık. Ama bu mesele başkadır. Ertuğrul kafasına koyduysa senin kelleni almadan bırakmaz. Gerekirse alplerimizi alıp gidelim buradan. Bana bak hatun. Bahadır Bey'i korkup da kaçtı mı dedirteceksin? He? Ben kimseden korkmam. Yanımda da korkakları istemem. Anlaşıldı mı? O Ertuğrul yüreği yeterse gelir kellemi alır. Bu çadırdan hiçbir şeyi götüremezsiniz. Haddinizi bildirmeden gidin buradan. Beyimiz isterse kendi gelir. Çekinmezseniz
getireceğiz sizi Bahadır Bey. Zorluk çıkarırsanız gereğini yaparız. Ben Ertuğrul Bey'in ayağına gitmem. İşte çadırım burada. Ne diyecekse gelsin söylesin. Bahadır Bey, Ertuğrul Bey'imin buyruğu neyse onu olacaksınız. Alplerinin önünde kabaca götürtme kendini. Ne oluyor Ertuğrul Bey? Şifayı bulamazsak acıdan devran olacaklar beyim. Allah'ım yardım et. Yardım et Allah'ım. Medet yarabbi. Medet. Aslan. Kızım. Bahadır Bey. Bahadır Bey yaptı. Ertuğrul Bey. Bizi Bahadır Bey zehirledi. Tamam. Tamam. Ertuğrul Bey'inizle konuşmaya gideceğim. Bahadır Bey, Karaca Hatun'dan gelecek. Bana bak. Haddinizi iyice aşıyorsunuz. Hatunumdan ne ister? Onu Ertuğrul Bey'im bilir. İkinizi de çağırdı. Anne! Uzaklarını toplayın. Hepsinin ellerini bağlayın.
itibarımı yerle bir ettin. Oğlumu sürgün ettin. Şimdi de zehirlemekle mi suçlarsın beni? Beni hiç tanımamışsın Ertuğrul Bey. Eğer onları öldürecek olsam bunu bir er gibi pusatımla yapardım. Emir Saadettin'le bir olup Çavdarların başına bey olmak istediğini bilmez miyim sanırsın Bahadır Bey? Olduysam devletin emiriyle bir oldum. Bu suçsa bunun için elinden geleni ardına koymayasın. Sen uç beyiysen ben de Çavdarların beyiyim. Bana hükmün geçmez Ertuğrul Bey. Ama niyetini de iyi bile. Turgut'u obanın başına bey yapıp beni de oğlum gibi sürgün edeceksin. Turgut'un üzerinden bütün çavdarları kendine av ettin. Şimdi avın elinden gitti diye midir bütün bu öfke? He? Oğlunu sürgün ettin. Haddini bilesin diye. Senin kelleni alırım Bahadır Bey. Öyle mi? Buyur. Elinden geleni ardına koma. Bizi boş yere suçlarsın Ertuğrul Bey. Biz bunun altında kalmayız. Göreceğiz. Göreceğiz. Bahadır Bey'i mahkum çadırına götürün. Karaca Hatun da çadırından çıkmayacak. Alpleri otağın önünde bekletin. Hepsiyle tek tek konuşacağım. Senin gözün dönmüş Ertuğrul Bey. Ama o aç gözünü kanla doyurana dek karşında dimdik duracağım. Bunu da iyi belleyesin. Götürün. Yiğitler, vakit gelmiştir. Ertuğrul Bey'imiz kaleye girdiğinde cenge başlayacağız. Gözünüzü budaktan sakınmayın. Allah izniyle şehit de olsak, gazi de olsak kutlu sancağımız surlara dikilecek. Abdurrahman kardeş, buyruk gelmiş midir? Baskın olmayacak kardeş. Hayırdır? Turgut Alp'le İhsan Hatun'u zehirlediler. Ölüm döşediler. Kahpeler. Kim yapmış ola ki? İmdilik kimin yaptığını bilmiyoruz. Ertuğrul Bey'in hem kimin yaptığını öğrenmek hem de Turgut Alp'le İhsan Hatun'u kurtarmak için baskın erteledi. Bu vakit siz ovaya dönün. Ben kalede kalmaya devam edeceğim. Ertuğrul Bey'i Nice'den gelen tüccarı yakalayıp sağ salim bitirmeni ister. Alplerim ovaya dönecek. Ben de seninle geleceğim. Tez yola çıkalım o vakit. Tüccar kaleye yaklaşmadan yakalamak gerek. Efendim, Titan'dan güvercinle haber geldi. Ha. Demek kayıların arasına sızmayı başardı. Sonunun en büyük düşmanımızın içine sızdık demek. Bakalım kayılar hakkında bize ne anlatacak. Ne yazıyor efendim?
Aslan Hatun düğün gecesinde zehirlenmişler. Bu sizi neden bu kadar endişelendirdi efendim? Türkler yine birbirlerini öldürüyor. Ertuğrul'un şüphesini veya öfkesini üzerimize çekemeyiz Kostas. Savaş hazırlıkları devam ederken bu elimizi kolumuzu bağlar. Bunu kim yapmış olabilir efendim? Ertuğrul'u ezmek için beni bile kullanabilecek biri. Emir Saadettin. Ertuğrul Sultan'ı arkasına alarak Emir Saadettin'i bu topraklardan göndermekle kalmadı. Uç Bey'i yapmak istediği Bahadır Bey'i ezdi. Oğlunu bile sürgüne gönderdi. Öyleyse Saadettin onları neden zehirlemiş olabilir efendim? Ertuğrul Emir Saadettin'in nişanlısı Aslan Hatun'u Turgut Alp'in hatunu yapmak istedi. Köpeği tanırım. Mutlaka başka planları vardır. Ama Ertuğrul'un bizden şüphelenmesine, bizi kalemize hapsetmesine müsaade edemeyiz. Peki siz ne yapacaksınız efendim? Emir Saadettin'in açgözlüğünden, riyakarlığındansa Ertuğrul Bey gibi yiğit bir savaşçıyla karşı karşıya kalmayı tercih ederim. Hazırlık yap. Çağdır Ovası'na gidiyoruz. Ertuğrul Bey'e bu zor gününde yanında olduğumuzu gösterelim. Atımı hazırlat. Emredersiniz efendim. Takip eden kimse yoktu inşallah. Merak etme. Kimsenin ruhu bile duymadı. Vazife tamam değil mi? Tamamdır evelallah. Gayrı ikisi de kurtulamazlar. Güzel. Emir Hazretleri selamlarını yolladı. Vazifeni yerine getirmek karşılığında sana bu mükafatı vermemi emretti. Kimin etkisi? Allah kahretsin. Ertuğrul'un akibamsı bu. Turgut Aslan Hatun'u kim zehirletti diye sor. Diye söyle. Zehrin şifası nerededir diye sor. Onlar gibi seni de cehenneme yollayacağım. Sana kılıç çekmeyeceğim. Senin dilin gerekiyor. Gel. İmdi bastım mı senin böğrüne? Bastım. Bülbül gibi ötecek şimdi. Ahval nedir artık bey? Ahval pek iyi değildir beyim. Evvela dediği gibi zehrin şerbetli olup olmadığını anlamam icap eder. İşte o vakit zehrin ne olduğunu bilir, ona göre şifa ararız. Beyim, beni getirdin artık bey. Elini çabuk tutasın artık bey. Samsak tez içeriden şerbet testisini getirirsin. Şimdi şerbete zehir konmuş mudur, konmamış mıdır onu anlayacağız beyim. Zehir şerbetteyse mor bir renge bürünecektir beyim. Haklı çıktın beyim. Zehir şerbettedir. Samsa, tez Esma'yı getir. Buyur seninle beyim. Bülbül gibi ötüsün. Zehrin şifasını alırım.
Kırça. Buyur beyim. Bu adam kim? Sizin obadan mı? Hayır beyim, anlamıştır. Bahadır Bey'in obasının harbidir. Sana obadan kimse dışarı çıkmayacak demedim mi Kırça? Bu adamın obanın dışında ne işi var? Beyim,